Women, take care of yourself. Believe in yourself. Love yourself. Eat well. Exercise. Look beautiful. Because guess what? If you die today, you are replaceable. That's the bitter truth. That boyfriend, that man, you can't sleep, you can't eat. You are killing yourself over, will replace you in a minute. You are even alive, is cheating. Not to talk when you are dead. I can't leave because of children. Die there now. Expire there. Mrs. Childrenology. The truth about it is that there are only two people that you cannot replace. Your family, that's the ones that love you, and your children. Those are the people that you cannot be replaceable in their life. But the truth about it is that your boyfriend will leave you. Your husband will marry another woman. The highest thing is stays 1 year. That is if he's up to. Take care of yourself. Wahala be like bicycle. As day dey break, this Judy Austin, Yul Edochie, and beautiful Queen May marriage crisis dey increase. I dey wonder say wetin make Yul Edochie no wan let this matter die. Hey, hey! Water don finally pass garri o. Ever since, I no dey follow up with this issue, like, seriously. Na as I enter today, na I come see say everywhere don jaba jaba, wahala don burst, evidence dey fly here and there. For inside social media, beautiful Queen May don call out Yul Edochie to come debunk the news. Say they has document. Like, see, I no really understand. Like, I heard this news before. I think say maybe no be real. Until I come see this write-up. Like, make una just dey pause, dey read this write-up here. Make una pause, dey read o. Anyway, my correct people, before I go drop the full tori for the ending part, welcome to Aproko Gist. For this corner, na matter wey be say dey trend for inside social media, na we dey carry dey come here. We no dey go their house nor their parlor to go dey carry am. And we dey always dey talk am as e be, as we dey react to every video wey be say dey come our way. Abeg, if una never like and follow us for all our social media handles, Aproko Gist 247 for TikTok, Aproko Gist TV for YouTube, and Aproko Gist for Facebook. Abeg, kindly follow us for all our social media handles and feel free to drop your opinion constructively for the comment section. My correct people, according to this unknown blogger, like, seriously, this matter shock me. Yul Edochie, I know say you dey see all this message o, but make I tell you, now na dem dey clap hand, dey put for you. Say, Judy Austin is supporting his man. Judy Austin, what did you expect from her? What did you expect from Judy Austin? Let me tell you, Yul Edochie, Judy Austin were not there when you and May dey build up house. When una dey struggle to gain this career, despite say your father wey be Pete Edochie don make the name already, but with the help of your wife, beautiful Queen May, una come join hand together, come make up this name, come build the name. According to wetin we dey see for social media, say you and Judy Austin don dey date for the past 10 years, if I'm not lying o, or if dem no dey lie o. Okay, and you and May celebrated 18 years. This 8 years different, abi 9 years different, where Judy Austin dey? Where Judy Austin dey? Yul Edochie, no remember where rain for beat you, make you forget where sun for dry you. Like, seriously, if it is true say you carry document, the house wey be say you and your wife jointly build, all in the name say make she no sell am. If she wan fight for divorce or if una wan separate, you carry the house document go give Judy Austin. Bros, you no do am well. You no do am well o. My correct people, I go drop the update there, but make I still read am. Make I read am. Like, I come dey wonder say na so men be. Na im make this man wey be say just come up now come advise beautiful Queen May, say, beautiful Queen May, no look say because of your children. If you see am say you are no longer safe in that marriage, take the next available flight or the available bus. Make you take save your life. Live to live. Like, I no really understand. As I first take talk am, I see am na this unknown blogger na post am o. And I go read now, and I go still drop the update there. Make una read by una sef before una come dey say, na lie, na lie. No be me una come ask that question again, because we be no know about this matter. Na this same unknown blogger Na him still expose Yul. Write am come out say Yul go give another woman belle and go pay bride price. And when dem come really find out now, na true. Dem come dey do am openly. Now he quote and I read, "You all should not be deceived. Yul and Judy are on a mission. That is why they are acting calm for now." And una remember say these days, Yul and Judy Austin, dem just by dey act calm, as if say dem dey calm. I continue. Their aim is to get hold of the building document from May, which I think Yul actually succeeded, because May said she does not know how it got missing in her room. And right now, Yul Edochie is back in Enugu. Abeg, na this kind man May dey pity? She says she can't sue the father of his kids, but the father of your kids can frustrate the hell out of your life. I have said it that Yul can never leave Judy. I have said it that Yul can never leave Judy, which I think May also knows, because presently Yul is under the influence of God knows what. Now he is back in Enugu. Judy don lie say she dey sick for him. Let's see how far both of them goes. Then the other one say, even if Yul stole the document or not, he still can't do anything legally with them without May putting Judy's name on the documents. Without May's signature is illegal. If someone signs for May, that's fraud, and neither can he remove May's name. Either way, there have to be a witness there to see that the three of them are in agreement with the proper ID. Yul is going to lead his way straight to jail, following behind Judy, and when he is sitting in jail, that's when he will finally realize just how much he ruined his life and career, family, and his political ambitions. Meanwhile, Judy Austin will be off to the next suitor who will look away. May can get another set of legal documents of the deed for the mansion, and the lawyers should have copies of them as well. Like, seriously, matter dey happen o. As I don talk am, I no too dey put eye for this matter ever since, because the thing come get as e be. Dem no wan gree rest. Yul Edochie no wan let Judy Austin go. He no wan write Judy Austin off his life. I have never seen something like this in my life before. So wetin dem dey act for movie, dem don begin dey come dey showcase am to us. Make we dey see am say this thing is happening real. Anyway, my correct people, make we watch this video. And please drop your opinion constructively after watching the video. Subscribe to our YouTube channel, follow us on all our social media handles, and also share our videos. I go see all of una again for my next video. Aproko gist. One of the greatest problem with the female species is competition. You can't compete with a man. In as much as the society has given you everything, you know, giving you the opportunity to do everything that a man does, you can't compete with a man. That's the truth. Why do I say so? Women are the problem in relationships, in marriages. You know why? Let me tell you why. Why is it that you like falling in love with people you can't respect? Why is it that you like falling in love with people who does not love you? Why is it that despite you have seen all the signs and everything, that this man doesn't give a shit about you, you are still there? You keep complaining, "He's this, he's that." Leave, na lie. "Oh, I don't like the way he treats me." You are still there. Before you know what is going on, you have opened up your legs again for him to still impregnate you again. Who is the problem? You are the problem, not the man. Men are evil, but all your choices of men are always evil men. We need to work on ourselves this new year and understand that there are certain things we need to put in perspective. Fall in love with a person that deserves your love. Fall in love with a person that you can respect. Fall in love with a person that you can display you know, be proud of. Unfortunately, your choices of men are always people who misuse you, mistreat you, mismanage you, manhandle you, pound you, disrespect you. What is your problem? I think you need to go into your shell and start think and start restructuring the way you think and the way you. Some women don't like normal men. Their choices of men are always disaster. You are the problem, not the man. My name is Apostle Okose Emmanuel. You might not like what I've said, but that's the reality. Peace out.